Siemano, dzisiaj na CaseHack otworzymy codzienne darmowe skrzynki, ale zanim to chcę was poinformować, że aktualnie na stronie jest skrzynia Golf, która daje gwarantowany profit. Skrzynia kosztuje 8 zł, ale najtańszy skin to jest ten USP. I pokażę wam też resztę dropów. Ogólnie skrzynia zwraca się co najmniej dwukrotnie. Kody do skrzynki znajdziecie na Discordzie, link do Discorda w opisie. Dodatkowo po otwarciu dostajecie kolejne bonusy, a z moim kodem SparkPodłoga na start dostajesz 4 zł i 20% bonusu do każdego doładowania. A teraz przejdźmy do skrzynek.